RRC jest dystrybutorem z wartością dodaną. Sprzedajemy m.in. rozwiązania Zebry i nowej Zebry, czyli Motorola Solutions. Działamy z partnerami, zapewniamy im pełne wsparcie w prowadzonych projektach, od wsparcia handlowego po dedykowanych inżynierów, którzy pomagają im zbudować kompletne rozwiązanie. Oferta działu Auto ID, którego głównym elementem jest Zebra i Motorola, jest skierowana przede wszystkim dla firm zajmujących się identyfikacją towaru, w tym właśnie m.in. sieci handlowych. Zajmujemy się wsparciem i dostarczaniem sprzętu dla sektora transportowego, przemysłu, sieci handlowych, szpitali, wszędzie tam, gdzie trzeba zidentyfikować towar bądź człowieka. Oferta wyróżnia się na tle konkurencji przede wszystkim jej szerokością. Jesteśmy w stanie zbudować rozwiązanie od samego początku, od oznakowania taką drukarką czegoś na etapie fabrycznym i całego procesu produkcyjnego, przez logistykę, przez weryfikację towaru, to co Pan widzi, gdzie kurierzy między innymi przynoszą paczki, które identyfikują mobilnym urządzeniem, to bardzo często są urządzenia dostarczone przez nas. Nasi klienci oczekują przede wszystkim rozwiązań, które będą działały przez długi czas, które są podstawą ich infrastruktury. Urządzenia, które oferujemy, to przede wszystkim urządzenia o długim okresie życia. Taka drukarka czy taki terminal będą działały przez najbliższe kilka lat i będzie do nich dostarczone wsparcie. To, co jest też bardzo ważne dla naszych klientów, to zjawisko polegające na tym, że mają gwarancję pracy. Wszelkiego rodzaju kontrakty serwisowe, które dostarczamy razem ze sprzętem, pozwalają im na to, że następnego dnia, jeżeli będzie jakiś wypadek czy awaria, dostają działające urządzenie. Jest to szczególnie istotne dla firm, które muszą pracować. To nie jest sprzęt dla Kowalskiego, to jest sprzęt do naprawdę ciężkiej pracy stałej. Więcej informacji o usługach i o produktach dostępnych w naszej ofercie znajdziecie przede wszystkim na rrc24.com, rrc.pl, jak również na prowadzonych przez nas stronach zebra-info.com i motorola-info.com. Są tam pełne informacje na temat naszej oferty, świadczonych usług i wsparcia.